Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanata wa masaka bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiga ajalah qurbihi wa sawbihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu wa sallam ila ruhil imam qutbil irsyad wal ibad al-habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad wa ila ruhil hafisan min Abdullah bin Syatiri wa ila ruhi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birrahma wal maghfirah wa yuskinuhumul jannah wa yakhtim lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadrati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Insyaallah kita teruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Adab-adab mengenai cara mendekatkan atau menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sampai pada muka surat 84 dan 85. Yakni memetik hikmah dari sifat sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain amin. Wa qad yubtalal muridu bil faqri wal faqati wa dhikil ma'ishati fayanbaghi lahu an yashkurallaha 'ala dhalik wa ya'udduhu min a'zamin ni'am li'anna ad-dunya aduwatun wallahu yuqbilu biha 'ala a'da'ihi wa yasrifuha an awliya'ihi falyahmadillaha alladhi shabbahu bi anbiya'ihi wa awliya'ihi wa ibadihi salihin. Falaqad kana sayyidul mursalin wa khairul khalqi ajma'in Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarbitu hajaran ala batnihi minal ju' wa qad yamurru shahrani aw aksar ma tuqadu fi baitihi narun li ta'amin wa la ghairihi innama yakunu ala tamri wal ma'i wa nazala bihi dhayfun fa arsala ila abyatihi at-tis'i falam yujad fiha ma yut'imuhu ad-dayfa wa mata yawma mata wa dir'u marhunatun inda yahudi fi aswu'in min sya'irin wa laysa fi baitihi ma ya'kuluhu du kabidin kafun min sya'irin falyakun qasduka ayyuhal murid wa himmatuka minad dunya khirqatun tasturu auratak wa luqmatun tasuddu biha jaw'atak minal halali faqat wa iyyaka wa summal qatil wa huwa an tastaqa ila tana'umi bid dunya wa targhaba fit tamattu'i bi syahwatiha wa taghbital mutana'imina biha min wa taghbital mutana'imina biha minan nas fa sawfa yus'aluna an na'imiha wa yahasabuna ala ma asabu wa tamatta'u bihi min syahwatiha. Berkata Imam Haddad, kadang-kadang seorang murid diuji dengan kefakiran, kemiskinan dan kebutuhan atau keperluan hidup yang sempit. Termasuk situasi yang akan dialami orang yang fokus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah diuji kefakiran dan kemiskinan dan kebutuhan hidup yang sempit. Maka apa yang perlu dibuat ketika kita diuji kefakiran, kemiskinan dan kebutuhan hidup ini? Dan tiga-tiganya bukan sifat hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang fakir bukan hina di hadapan Allah. Orang miskin bukan orang terhina. Bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mi'raj melihat ahli surga, kebanyakan penduduknya adalah orang miskin. Ramai penduduk ahli surga orang miskin, dan itu dibuktikan ketika permulaan dakwah Nabi pun sememangnya mula-mula yang ramai masuk agama Islam ini, iman kepada Rasulullah adalah orang miskin, dan seterusnya sampai sekarang. Yakni yang menyambut sambutan dakwah, menyambut sambutan syariat Islam, ajakan apa semuanya, yang sambutan yang lebih memberasangkan atau sambutan yang semangat ini daripada
orang yang bukan orang-orang kaya daripada orang miskin. Oleh itu Nabi mengajarkan doa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku dengan orang-orang miskin. Orang kaya tak ada kena bagi semua hartanya. Dikatakan, tapi alhasil dua-dua ada kelebihan dan juga ada kekurangan. Kefakiran yang mengarah kepada kekufuran juga boleh, ini adalah satu kehinaan. Sekarang kan orang kalau tak ada duit, tak ada harta, dia akan rela buat apa saja sudah. Apa saja janji saya dapat duit, saya akan buat. Baik mencuri, membunuh, merompak, naudzubillah min dzalik. Ini miskin yang terhina di sisi Allah SWT. Alhasil Nabi minta miskin ya, tapi tak berani kita nak baca doa ni. Kita tak berani doa. Banyak guru ijazahkan, kalau berani amalkan katanya. Doa 5 waktu, senang je doanya. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku dalam keadaan kumpulkan aku dengan orang-orang miskin. Sememangnya Nabi pernah bersabda kan, miskin ni, orang miskin yadkhulunal jannah khamsami'atin qabla al-aghniya. Orang miskin masuk surga 500 tahun sebelum orang-orang kaya. Bahkan yang ramai dihisap atau dihisap ringan, atau bahkan yang masuk surga tanpa hisap, tu ramai orang miskin. Sebab kenapa? Sebab hidup dia tak ada nak dihisap. Nak dihisap apa? Makanan kan kita wajib makanan. Benda yang wajib kita tak dihisap. Contoh kita makanan, beras ya, kita kan perlu beras. Dia kerja nak dapat beras 1 kilo tu susah. Dapatlah 1 kilo. Minuman, minyak apa semua dapatlah. Rumah nak bayar atau rumah nak sewa contohnya. Ngam-ngam dia. Jadi kalau dah ngam-ngam dengan keperluan kewajipannya, keperluan dirinya, itu semua tak dihisap. Pakaian pun sama juga. Nanti pakaian Imam Haddad pun menganjurkan tak banyak, tak boleh banyak-banyak. Orang yang hanya perlu sedikit-sedikit sesuai dengan keperluannya, dikatakan Imam Sya'rawi bahwasanya orang seperti inilah yang lebih baik, yang paling baik keadaannya. Jadi kehidupannya tercukupi, cukuplah ngam-ngam ya. Cukup, tapi dia sehat, boleh ibadah, dan dia istilahnya keluarga sehat, anak sehat, dia pun sehat, boleh ibadah semuanya, walaupun harta pas-pasan. Ya ngam-ngam. Jadi nak dihisap apa nanti di akhirat? Nak tanya apa dia? Tanya kereta memang diperlukan. Tapi kereta kan naik motor dia tak boleh seandainya lah. Kalau dia naik motor, contoh seorang perempuan atau dia lelaki, kalau naik motor dia boleh sakit. Akhirnya mau tak mau dia beli kereta, kena bayar keretanya. Asalnya kewajipan, keperluan untuk nafkah semua tak dihisap. Orang seperti, kemudian dengan orang lain dia baik. Yang istilahnya tak buat zolim, tak suka mencaci, memaki. Lelas sekali apa? Ya tak ada dihisap untuknya. Tak ada hisap, masuk surga dengan mudah. Dan ini Allah SWT memberikan kefakiran atau kemiskinan ini kepada orang-orang yang memang ingin menuju kepada Allah SWT supaya tahu dia. Bahkan Rasulullah dianjurkan atau diperintahkan oleh Allah SWT untuk senantiasa bersabar duduk bersama orang-orang fakir miskin tadi. Itu harta yang halal, ya mau tak mau akan dihisap juga. Oleh dalam istilah rezeki ni atau dunia ini, harta ni, halaluha hisab, haramuha azab. Kalau halalnya saja dihisap, halalnya harta ni, kita cari yang halal dah. Kita bagikan kepada halal, itu masih dihisap. Haramuha, tapi kalau haram diazab. Haramuha azab. Itu resiko, tapi bukan maknanya orang kaya itu terhina ya. Orang kaya itu terhina, tak, orang kaya pun boleh jadi mulia, bahkan lebih mulia daripada orang fakir miskin yang tak mensyukuri atau tak bersyukur dengan tak bersabar dengan keadaannya. Ya kita sikap kita, ya kita qanaah, kita terima Allah memposisikan kita di sebelah mana. Kita jadi orang miskin, ya ambil sikap sebagai orang miskin seperti apa. Jadi orang kaya, ya ambil sikap kepada
seperti orang apa yang perlu dibuat oleh orang kaya. Khairul mali soleh fi yadi rajulis soleh. Sebaik-baiknya harta halal ini adalah bila dipegang oleh orang baik. Maka dia akan bantu sana, bantu sana, bantu sana, bantu sini, bantu sini. Orang seperti ini. Sebab dunia ini memang akan seperti itu. Ada yang kaya, ada miskin. Ada yang jahil, ada yang alim. Ya. Kalau semua kaya, satu Malaysia kaya, siapa nak tanam padi sekarang? Siapa nak potong rumput tepi jalan? Ya. Siapa yang nak kerja-kerja remeh istilahnya? Tak ada kalau kaya semua. Jadi ada fakir miskin, memang itu adalah sunnatullah. Yakni kebijakan daripada Allah Subhanahu wa taala. Rezeki termasuk kesihatan, ilmu kita dan keuangan juga sama ya. Maka hendaklah ia bersyukur. Jadi siapa yang diuji kan selalunya orang yang ingin mendekat kepada Allah kan tujuannya supaya mudah hidupnya kan. Kan kita kenapa awak rajin ini solat sunnahnya, solat duhanya, sedekahnya? Saya nak tambah banyak rezekinya selalunya. Tapi Imam Haddad mengingatkan, bila awak tujuan seperti itu, ya tak ada masalah. Itu termasuk ikhlas sebab dia masih mengharapkan kekayaan rezeki daripada Allah. Yang masalah bila dia mengharapkan pemberian daripada makhluk. Jadi kalau ada orang solat duha, ada orang baca Quran, kata kalau baca Quran rezekinya akan mudah mengalir, memang iya. Dia dengan baca Quran dia nak rezeki luas sekali masuk surga. Tapi diingatkan Imam Haddad, kadang-kadang kita ini murid ni, orang yang tengah berjalan menuju Allah SWT akan diuji dengan kefakiran, kemiskinan dan kesempitan hidup. Maka hendaklah ia bersyukur, mula-mula bersyukur kepada Allah SWT. Kenapa bersyukur? Dia miskin, dia fakir. Bersyukur kepada Allah atas semua itu dan menghitungnya sebagai nikmat yang terbesar. Nikmat yang terbesar. Zaman sekarang susah lah kita nak bayangkan macam mana orang miskin boleh bersyukur ini. Kalau zaman dulu bersyukur, sebab guru-guru dulu lebih mengutamakan orang miskin. Rasulullah termasuklah baginda idza da'ahu miskinun ajabahu ijabatan muajjalah. Bila Rasulullah dijemput oleh orang miskin, Nabi itu datang awal. Jadi kalau dijemput pukul 10, Nabi 9.30 dah sampai dah. Membesarkan hati orang miskin. Nabi cinta orang miskin. Jadi dulu bangga kalau jadi orang miskin, rapat dengan baginda Nabi. Rapat dengan Rasulullah. Sampai zaman tabi'in, Sufyan As-Sauri bila buat majlis, ramai yang hadir. Ramai yang hadir majlis ni. Mula-mula dibagi tahu, yang miskin duduk depan, yang kaya-kaya duduk belakang, bersandar ke sana. Dulu orang-orang yang cinta ulama betul-betul kan. Ulama betul. Akhirnya yang kaya tu mengharap dirinya dimiskin. Kenapa? Sebab tahu qadrat dunia. Orang-orang kaya dulu sangat takjub dengan orang yang berpaling daripada dunia. Orang kaya dahulu ni sangat takjub kepada orang-orang yang berpaling. Malik bin Dinar, seorang kan orang kaya kan, seorang general atau orang kaya. Tapi dia tengok orang miskin, orang seperti inilah yang dia cintai. Kalau sekarang kan susah kan. Kalau kita dah penghasilan lebih banyak, kita tak level lagi dah duduk penghasilan dengan orang-orang yang bawah kita. Paling kurang kita satu tingkat dengan kita atau atas kita. Jadi glamour hidup dia. Dunia dan dunia. Tapi orang dulu tak, dia suka kepada orang macam mana dia boleh berpaling dengan dunia ini, dengan kemiskinan. Alhasil bila diuji dengan kefakiran, kemiskinan, itu bukan akhir hidup kan. Bahkan itu bukan kehinaan, bahkan itu adalah satu nikmat yang besar kata Imam Haddad, perlu disyukuri, menghitungnya sebagai nikmat besar. Kerana apa? Kerana dunia ini adalah musuh Allah. Dunia adalah musuh dan Allah menghadapkannya kepada musuh-musuhnya. Allah ini hanya memberikan dunia-dunia ini, orang yang menganggap mulia dengan dunia, ya, orang-orang yang menganggap mulia dan dunia, ini memang hanya musuh-musuh Allah yang memiliki fikiran-fikiran seperti ini. Kita mulia dengan akhirat, mulia dengan iman. Kita hidup di dunia mulia dengan iman dan akhirat kita. Dan Allah menghadapkan dunia kepada musuh-musuhnya dan memalingkannya daripada wali-walinya. Maka hendaklah ia bersyukur kepada Allah yang telah menyamakan keadaannya dengan para
para nabi. Para anbiya wal mursalin ramai kan yang fakir. Nabi Isa alaihissalam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi posisi dia sekarang keadaan dia keadaan dia seperti keadaan para nabi-nabi Allah dan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini susah nak buat ni. Susah nak buat. Alhasil menerima saja sudah. Sebab mungkin kita akan naik ke rezeki dah atas, ada masanya turun nanti. Maka siaplah kalau dah berturun ni. Turun tu janganlah turun terus terjunam kat bawah sangat supaya tak terkejut. Alhasil orang yang selama hidup pasti ada rezekinya sudah. Bukan masalah sebab susah pandangan orang sekarang memang kemuliaan dalam kekayaan. Sekarang ada orang miskin. Siapa nak tegur dia? Tak ada nak tegur. Nak dengar cakap dia pun malas lah. Apa pula nak dengar dia tak berjaya ni. Dikira kejayaan bukan orang bandar saja, orang kampung juga sama. Orang kampung saya pun sama juga. Yang ditengok tu dunianya. Siapa yang ceramah tu? Ustaz ni. Oh ustaz tu bawa basikal, rumah dari buluh, gubuk kalau sebut gubuk kalau orang sana. Rumah buluh tu yang dari kayu, rumah kayu, buluh. Tak datang orang-orang. Apa pula nak dengar orang seperti itu. Tapi kalau dia rumah besar, kaya, banyak duit, baru didengar cakapnya. Seperti Habib Salim juga mula-mula tak ada harta langsung. Selepas belajar tak ada harta langsung. Nak pergi mengajar pun dia ikut motor orang, motor muazzin. Mbak Syuaib gonceng kan. Gonceng membonceng Mbak Syuaib. Tapi lala sekali Allah SWT membuka pintu rezeki, ya banyak juga rezekinya. Banyak juga rezeki Habib Salim. Tapi sedekahnya sangat banyak sudah. Kalau orang Tarim ada Habib Salim seronok dia, datang semua. Satu orang Tarim dibagi duit. Orang fakir datang beratur kat rumahnya, diberi 100. Kalau duit kita RM100 ya. Satu orang 100 ringgit 100. Kadang ada lagi yang dapat sampai 100.000 dia bagi. Habib saya ada hutang. Berapa hutangnya? 100.000. Ya, nanti kalau duit sampai saya bagi. Dibayarkan 100.000. Tak berfikir sudah kalau kalau mereka ini tak berfikir kalau dah bersedekah, dan itu yang sepatutnya. Ada kebanyakan para ulama bila ada duit dibuat macam tu. Dibuat macam tu. Walaupun kehidupannya nampak mewah kan, tapi sedekahnya itu lebih banyak daripada keperluannya. Kalau kita kan lain gitu. Maintenance kita lebih banyak daripada sedekah kita. Satu bulan maintenance rumah tu berapa? Maintenance kita satu bulan berapa? Ya mungkin kalau duduk rumah taman ni wallahu a'lam berapa yang akan ada mungkin. Tapi alhasil kadang maintenance lebih mahal daripada lebih banyak daripada sedekahnya. Sepatutnya kan paling kurang akhirat lebih unggul. Dan kita selalu mewar-warkan apa? Kita tak bolehlah ustaz miskin sangat ustaz. Akhirat saja kena seimbang. Kononnya kena balance antara dunia dan akhirat kena 50-50 kan. Itu dakwaan kita saja. Last sekali tak ada nak seimbang. Buktinya apa? Kita kalau nak seimbang waktu ni 24 jam, bagilah 12 jam. Setengahnya untuk dunia, setengahnya untuk akhirat. Kalau betul kita nak ada. Keluaran duit kita untuk dunia 50% untuk dunia, juga untuk akhiratnya keluarkan juga semisalnya. Itu baru seimbang nama dia. Dan sekarang susah semuanya. Iyalah keperluan wajib tak dikira ya, tak masuk kira. Yang lebih-lebih itu kalau nak dikira. Ya kita banyak lebihnya sebetulnya. Kalau kita makan saja, ya makan secukupnya, berapa saja berapa ringgit. Kan kita ada sambilan-sambilan, kuih-kuihnya, kemudian cendol-cendolnya, ya, kolak-kolaknya kan. Kemudian banyak akhirnya kelebihannya, dan itu kena kira. Alhasil kita tak seimbang sebetulnya. Kita lebih berat ke dunia. Lebih berat ke dunia. Baik. Maka hendaklah ia bersyukur kepada Allah yang telah menyamakan keadaannya dengan para nabi, wali dan hamba-hambanya yang soleh. Dulu pemimpin para rasul dan sebaik makhluk, yakni Nabi Muhammad SAW, mengikat batu di perutnya kerana kelaparan. Ini Rasulullah SAW yang 3 hari tak makan Nabi. Baik, ini keadaan Rasulullah.
Kadang-kadang selama 2 bulan atau lebih tidak menyalakan api di rumahnya untuk makanan atau selainnya. Tak berasap istilahnya. 2 atau 3 bulan tak berasap rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditanya kepada Siti Aisyah, makan apa 2 bulan 3 bulan tak berasap? Aswadain, kurma dan air. Anak kita hari-hari bagi telur goreng dah cakap boring, bosan apa kan. Tak ada makanan ke apa, tak ada duit ke apa. Itu masih ada beras, ada nasi dan masih ada lauknya. Ini Rasulullah hanya kurma dan air saja. Nabi Sulaiman ya. Nabi Sulaiman bila berjumpa dengan orang miskin di masjid, Nabi Sulaiman duduk dengan orang miskin. Ketika duduk dengan orang miskin berkata Nabi Sulaiman, miskinun jalasa miskinan. Saya miskin duduk dengan orang miskin. Istilahnya suka dengan orang miskin juga Nabi Sulaiman alaihissalam. Kefakiran Rasulullah adalah ikhtiari, pilihan. Pilihan daripada baginda Nabi. Sebab Nabi kalau nak dibuat kaya senang, atau nak ingin kaya pun Nabi mudah. Ya, paling kurang minta dari sahabat. Sahabat bukan tak tahu Nabi ini tak ada makanan. Mereka tak hantar sebab Nabi itu mengikat perutnya, kemudian tegak jalan Rasulullah. Kalau kita dah kelaparan, kita kan lemas kan. Jalan mengharap perhatian orang, kasihannya kenapa tak makan lagi ke? Belum ya. Lepas tu tadi pagi tak makan. Makan nasi lemak, ni sampai petang belum makan lagi. Dah makan nasi lemak masih mengeluh lagi. Kita kan buat lemah kan. Kalau Nabi tak, buat tegak. Jadi walaupun tak ada apa-apa, bukan menampakkan kemiskinan. Nabi kan kemas orangnya. Pakaiannya bersih. Kemudian dirinya pun tegak. Ini ditiru oleh para sahabat. Oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun mereka miskin, tapi mereka tak menunjukkan dirinya miskin. Tak minta-minta apa semua. Ini yang terpuji kan. Ini yang terpuji. Baik. Bahkan Allah merintahkan Nabi dalam Al-Quran, wasbir dalam surah Al-Kahfi kan. Dalam surah Al-Kahfi, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah. Sabarkan dirimu wahai Muhammad bersama orang-orang yang selalu berdoa kepada Tuhannya di petang hari dan di pagi hari dan petang hari, yang hanya menginginkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Nabi disuruh bersabar duduk bersama sahabat-sahabat yang tak ada rumah, tak ada kerja, tak ada penduduk di masjid, ashabus sufa kan. Ashabus sufa. Bahkan Nabi sangat cinta kepada sahabat yang miskin. Ada sahabat miskin nama dia Zahir bin Haram. Zahir bin Haram ni walaupun miskin, dia suka sedekah kepada Nabi, suka bagi hadiah. Hadiahnya tak banyak, hanya minyak samin dengan kecil saja, minyak samin, minyak sapi. Minyak sapi itu diberikan kepada Nabi. Yang ini berapa saja harganya, tapi Rasulullah menghargai. Sifat seperti ini masih ada pada sekarang. Ada orang-orang kan istiqamah bagi duit. Saya sendiri terima. Ustaz yang lain, kawan-kawan pun ada orang macam itu dapat juga. Istiqamah bagi duit. Bagi duit bukan banyak, RM10. Kita kan kalau nak bagi RM10, alah sikit sangat tak sedap pula dengan Ustaz. Tak, dia bagi RM10. Istiqamah setiap kelas RM10. Tapi ini bukan saya nak galakkan untuk bagi ya. Ustaz ni minta duit ke apa ni? Tak saya cerita. Istilahnya macam Zahir bin Haram ni ada. Seperti Zahir bin Haram ni ada dia. Walaupun sedikit tapi itulah kemampuan dia kan. Istilahnya akhirnya satu harinya dia nak berniaga di pasar. Sebelum niaga dia datang rumah Nabi. Datang rumah Rasulullah tak ada. Siti Aisyah ada. Rasulullah tak balik rumah kan. Belum balik rumah maksudnya. Akhirnya Zahir pun pergi. Lepas dia pergi, tak lama kemudian Nabi balik. Ya Rasulullah, tadi ada tetamu Zahir bin Haram datang. Oh Zahir. Nabi tahu orang miskin. Ya? Orang ni orang miskin lah. Bukan sangat miskin seperti Zahir. Tapi tak handsome lah. Kemudian kalau orang seperti ini kita, oh ya biarlah esok datang lagi dia. Hari-hari dia datang bagi minyak samin. Kalau kita lah, ya, paling bagi sikit je macam tu. Tapi Nabi tak. Dia datang, okey, dicari oleh Rasulullah, bagi ke pasar.
Ternampak di pasar, zahir tengah berjualan, dipegang matanya dari belakang oleh Rasulullah. Rasulullah akhirnya berkata, "Ya fulan bin fulan, orang-orang pasar, siapa nak jual nak beli hamba ini?" Dia kata gurau dengan Zahir. Zahir kan hamba Allah kan, Nabi tak pernah menipu walaupun gurau. Ya memang hamba dia, hamba Allah, bukan hamba-hamba manusia, hamba Allah. Zahir pun ketakutan, siapa nak tangkap aku ni? Tangan Nabi kan kuat juga memegangnya. Akhirnya dibuka sedikit, nampak orang depan dia gelak. Oh ni gurau ni. Ditengok ini Rasulullah SAW. Akhirnya dia tahu perasaan Rasulullah. Ya Rasulullah nak jual saya, jual lah. Tapi Rasulullah tak akan dapat duit banyak. Saya ni orang seperti ini, saya murah di hadapan manusia. Dia kata Rasulullah, tak ya Zahir, engkau di hadapan Allah sangat mahal. Engkau di hadapan Allah sangat mahal. Jadi dihargai oleh Nabi Muhammad SAW. Gurau, dipeluk oleh Nabi, dipegang matanya macam tu. Sebetulnya miskin itu pun tafsiran daripada ulama. Ada yang mentakwili miskin tu daripada sakinah, tenang. Daripada sakinah. Jadi dengan orang-orang yang tenang. Ada yang mengatakan miskin ya miskin. Tapi miskin itu bukan level fakir ya. Sebab dalam satu riwayat kan Nabi ka'adal fakru ayakuna kufron. Hampir-hampir orang fakir ini menjadi kafir. Menjadi kafir. Dan memang iya. Memang kebanyakan orang fakir kalau tak ada iman dia boleh menjual agamanya, Dan yang diminta oleh Nabi adalah miskin dan sakinah. Satu keadaan kita, ya tengok niat kita, kemampuan kita. Kalau kita tak mampu dengan dunia, ya minta miskin saja sudah. Daripada difitnah oleh dunia. Tapi kalau kita memang ada sedekah, nak sedekah banyak keinginan nak buat baik dengan harta kita, ya minta luas rezeki. Oh saya nak dakwah, saya nak bantu inilah, saya nak besarkan anak sekolahnya atau mondoknya jadi alim, terus minta luas rezeki, tak ada masalah. Dua-dua tak ada hina, yang hina itu tujuannya, yang menghinakan adalah nanti tujuannya. Sebab pernah juga Nabi Muhammad SAW ya, kan ditanya oleh seorang sahabat, bukan ditanya, diminta untuk doa luas rezeki kan. Di dalam surah Taubah kata Nabi, fakrun tashkuruk khairun min ghaniyin takfuruk. Fakir yang kau dapat bersyukur itu lebih utama daripada kau kaya, kau akan menjadi kufur atau tak mampu dalam kekayaan. Tapi orang ni terus meminta Rasulullah SAW. Akhirnya didoakan oleh Nabi. Lala sekali memang kaya dia. Kambing yang dia bela beranak, bukan beranak satu, terus tiga, berapa terus jadi beribu kambing dia. Kalau dah masuk tahun, kambing ni kan wajib zakat kan. Mula-mula selalu duduk bersama Rasulullah, solat jamaah bersama Nabi. Sekarang kambing makin banyak. Kalau dia tinggal solat kan nantinya kambing tak ada yang makan, mati bahkan. Akhirnya dia sibuk mengembala kambing. Akhirnya hilanglah berapa waktu solat. Lala sekali Jumat saja nampak dia. Lala sekali apa? Ya terfitnah dunia sudah. Nampak terfitnah dunia atau tak, kalau ibadah kita semakin kurang. Kalau semakin kurang, semakin kedekut, itu terfitnah gitu sudah. Terfitnah. Ini sekejap lagi ada meeting nih pagi ni. Saya tak bolehlah tahajud bangun malam sangat. Kena awal-awal agak subuh tak apa. Selalunya dia bangun 1 jam sebelum ni. Sebab ada meeting agak lama, dia kena tidur lambat sikit. Bukan lambat, tidur lebih sikit. Kalau alhasil, kalau dunia ini sampai mengurangi ibadah kita, maknanya kita telah terfitnah sudah. Terfitnah dengan dunia. Akhirnya orang tu, ya itulah nasibnya kan. Ma'ruf yang cerita dia kan. Seorang sahabat yang memaksa didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi keadaan Nabi 2 bulan atau lebih tidak ada memasak di rumahnya. Beliau bertahan hanya dengan kurma dan air. Suatu ketika datang tamu dan beliau mengantar tamunya ke 9 rumahnya, tetapi tidak satu pun di dalamnya tetapi makanan untuk tamunya. Ketika ada tetamu, Rasulullah tanyakan pada setiap isteri-isterinya di rumah masing-masing, dan setiap rumah masing-masing tak ada makanan. Sebab Rasulullah kadang memberi nafkah itu 1 tahun kepada isteri-isterinya.
Ada diberi nafkah 1 bulan, bukan harian. Untuk Rasulullah tak simpan harta. Tapi untuk orang-orang yang dinafkahi Rasulullah dibagi lebih. Jadi kalau ada duit, dibagi nafkah istrinya setahun. Ada yang berapa bulan. Kemudian Rasulullah tak ada makanan sudah. Dia makan di rumah istrinya tadi. Kalau ada tetamu, Rasulullah pinjam nanti. Pinjam ke istrinya. Ada makanan tak? Saya pinjam ya. Nanti bulan tu saya istilahnya sepatutnya kan bulan 12 dia dah dinafkah. Saya minta dulu yang bulan 12. Nanti nafkah bulan 12 saya bagi lagi. Seperti itu. Ya maksudnya dulu tak banyak makanannya. Kalau sekarang kan banyak gitu. Nah, dulu kan gandum, minyak samin, ini saja kan. Simple saja. Sekarang boleh nak bagi nafkah istri sampai 10 tahun pun boleh. 1 tahun 1.000. 1 tahun 1.000. 1 bulan 1.000 contohnya. Cukup 1 bulan 1.000 ya? Tak cukup ya? 2.000 tak cukup? Makan saja tak cukup 2.000 ya? Cukup ya? Cukup ya? 3.000. Iya lain lah. Anak lain lah. Oh make up. Oh iya ada hiasan. Iya. Iyalah 3.000. Bagilah setahun. Kan? Setahun dah berapa? 36.000 sudah. Bagi 36.000 terus 1 tahun. Terus jangan minta sudah. Nanti raya minta lagi kan. Alhasil baik. Ini Imam Haddad, ya kita nak tiru siapa lagi ya? Kalau tak tiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Allah memposisikan kita dalam posisi fakir miskin, ini tirulah Nabi ya. Jangan banyak mengeluh. Jangan banyak mengeluh. Oleh para ulama ni kalau dah fakir, kemudian dia sakit, kan? Dia bersyukur dan juga pasti bersabar. Kalau dah bersyukur alhamdulillah kondisi saya seperti para wali Allah. Ini adalah satu kurniaan daripada Allah. Bersabar sebab sakitnya juga. Dari keduanya ini adalah keadaan yang sempurna sudah. Keadaan yang sempurna. Kan Al-Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, para ulama kan khilaf. Mana yang lebih afdal? Orang miskin yang bersabar ni maksudnya dia terima qanaah tadi, menerima dengan takdir Allah, dia ibadah menunaikan kewajipan, bahkan solat-solat yang lain. Orang miskin yang bersabar dengan orang kaya yang bersyukur, suka sedekah, orang kaya suka membantu, orang kaya suka, mana yang lebih afdal dua-duanya? Antara keduanya. Ada khilaf. Kalau orang ahli sufa ya ini yang orang-orang tasawuf yang miskin bersabar lebih afdal. Sebab risiko dia tak banyak, risiko dia tak besar. Ya. Kalau yang kaya ini juga afdal sebab dia memberi manfaat kepada yang lain sebagian pendapat ulama. Tapi kalau dapat dua, bersyukur dan bersabar, itu afdal. Itu adalah afdal. Orang miskin sepatutnya kan bersabar. Sekali dia bersyukur sekali. Bersyukur dan bersabar, ini lebih afdal sudah. Ada tujuannya mengeluh. Kalau mengeluh itu tak baiklah. Mengeluh. Saya sakit macam ni ya, tak sembuh-sembuh macam mana. Kalau memang tanya cerita dengan orang yang pakar dalam bidang tersebut, nak tahu obat kat mana, berobat kat mana, siapa yang itu bukan termasuk mengeluh. Atau dia ditanya. Macam mana kalau saya dah penyakit ini. Ya, saya ada pengalaman, saya pun sakit seperti ini kan cerita akhirnya. Dia yang beri solusi kepada kawannya. Ini juga bukan termasuk mengeluh juga. Tapi alhasil kesusahan yang kita alami sebetulnya tak perlu diceritakan sebetulnya. Sebagaimana ibadah. Kesusahan yang kita alami tak perlu kita ceritakan. Melainkan ada hajatnya, ada keperluannya. Kalau saja saya cerita, itu memang tidak digalakkan lah. Seakan-akan ya nanti membuat orang dosa pula jadi. Kalau sekarang kan ada penderitaan yang dipasang di status WhatsApp kan. Bukan penderitaan, istilahnya kalau dah suami gaduh dengan istrinya. Beginilah sifat perempuan yang tak dapat ditulis WhatsApp. Semua orang baca dia. Alhasil ditulis dalam itu tak baik sebetulnya. Satu masalah keluarga jangan disebarkan dalam media sosial. Tak perlu sebetulnya. Kan selalunya ada macam tu kan. Memang tak boleh ini. Hina itu boleh dosanya. Boleh mengaibkan suami atau mengaibkan isteri.
mertua ke, atau ni ada mertua hantu raya datang contohnya. Naudzubillah datang. Bahaya nantinya. Sebab kan ada sebagian menantu yang trauma dengan mertua dia kan. Wah, kalau mertua datang habislah ni. Tapi tak ada kat sini. Tapi janganlah jangan disebarkan aib ni. Itu termasuk menyebarkan aib. Dan Allah akan buka aib dia sendiri nantinya. Nauzubillah min dzalik. Jadi ketika beliau, kita sambung ya. Ketika beliau sallallahu alaihi wasallam wafat, baju besinya tergadai di rumah seorang Yahudi untuk beberapa liter gandum. Di dalam rumahnya tidak didapati sesuatu untuk dimakan kecuali hanya gandum sahaja. Rasulullah sampai berhutang. Berhutang, dan yang melunasinya ada riwayat Sayyidina Abu Bakar. Yang menebus ni gadai ni Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ada riwayat Sayyidina Ali karramallahu wajhah kepada seorang Yahudi. Istilahnya Nabi tak minta-minta di sini. Jadi apa yang ada Nabi gunakan. Masa itu ada baju besi Nabi jual, bukan dijual, digadaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mungkin boleh bersabar untuk diri kita kan, untuk keadaan miskin, tapi untuk anak mungkin tak boleh gitu. Melihat diri kita miskin, kita sanggup mungkin. Kita tak makan, tak apalah saya tak makan. Kita kurang keperluan kita kurang tercukupi istilahnya. Tapi kalau tengok anak tak mampu gitu. Anak yang tak mampu kan. Baik. Maka jadikanlah tujuanmu wahai para murid dengan keinginanmu di dunia hanyalah kain yang menutupi auratmu. Tujuan kita ni. Kalau memang perlu baju, ya beli baju yang menutupi aurat kita. Kalau memang kita selalu tukar bajunya 1 minggu sekali, yang 4 helai cukup sudah. Kalau kita tukar baju 3 hari sekali, 10 helai cukup untuk 1 bulan. Kalau kita hari-hari pakai, tukar-tukar kan, ya 30 helai. Kalau sehari 2 kali ganti, ya 60 helai, banyak jadinya. Tapi hati-hati, ini baju kena hisap nanti kan. Baju ini akan dihisap oleh Allah. Bila lebih daripada keperluan, akan dihisap, ditanya oleh Allah SWT. Oleh itu kalau beli baju baru, sebelum yang lama ni kita tinggal mati, siapa nak ni? Sedekahkan, elok lagi sedekahkan saja sudah. Sayang Ustaz ada kenangan, Ustaz kenangan, baik ambil kenangan di surga saja. Sebab kalau kita dah dibagi ahli waris, ini ahli waris yang dapat baju kita, anak-anak kita lah. Anak-anak kita yang dapat baju, confirm tak dia pakai lah. Recycle terus. Recycle ya kita yang, kita yang dihisap nantinya, baju ini macam ni. Tapi kalau kita sekarang dah sedekahkan, ya, apa yang layak, yang elok, yang masih boleh pakai, maka terus dapat pahala kita. Paling kurang tak dihisap tak dihisap buruk, tapi dihisap baik. Itu sedekahkan lah. Kan ada sedekah baju raya tu. Orang-orang yang tak ini kan ada sedekah di masjid Al-Falah ya, kesempatan. Kalau ada baju raya sedekahkan sana. Sebab dia akan hantar kepada kawasan-kawasan negeri-negeri yang orangnya tak mampu nak beli baju raya. Nanti tengok saiz, dibagi masuk memilih orang tu saiz apa, ada pilihan nantinya. Itu kita niat sedekah. Nak lari daripada hisab ni. Imam Haddad, jadikanlah tujuanmu wahai para murid dan keinginanmu dari dunia hanyalah kain yang menutupi auratmu. Janji ada pakaian lah kita kan. Dan beberapa suap makanan halal yang dapat memenuhi rasa laparmu sahaja. Ya. Makanan, ini kalau mampu kita makanan, sedekah, masak juga ada sedekahnya. Setiap masak ada sedekah, sedekah masak ada sedekah. Ini memang Masya Allah ada orang seperti ini. Bukan masak untuk keperluannya sendiri. Masak 1 hari ada sedekahnya. Itu yang dilakukan oleh para Nabi. Nabi kalau ada makanan kan selalu kongsi kan. Selalu. Nabi Ibrahim tak makan kalau tak ada kawan. Sampai mencari 3 batu Nabi Ibrahim mencari kawan untuk makan sama. Sebab untuk apa? 1 untuk hajat dia, 1 untuk akhirat dia. Jadi untuk dunia dia, ini untuk akhirat dia. Masya Allah sudah. Kalau kaya raya, Masya Allah sudah. Kalau sedekahnya lah lancar kan. Kalau setakat kaya-kaya untuk di dunia saja, ya habis nanti di akhirat dia.
Hati-hatilah engkau dari racun yang dapat membunuhmu. Yaitu apa racun itu? Yaitu sangat merindukan kenikmatan dunia, menginginkan kelezatan syahwatnya dan merasa iri pada manusia yang mendapatkan kenikmatannya. Berlomba-lomba dalam keduniaan. Ini sangat bahaya, ini sangat racun sudah. Bila orang sibuk dengan dunia sampai tua pun tak pencen dia. Lepas pencen cari duit lagi dia. Cari duit lagi. Kalau dah beli barang mahal, nak bela barang pun mahal juga. Tak kisah itu apa kan. Baik itu rumah ke kendaraan ke apa saja, kalau dah mahal selenggara dia, maintenance dia pun mahal juga. Jangankan kereta, motor pun sama. Motor biasa dia agak murah. Kalau motor motor besar tu mahal juga, mengalahkan maintenance kereta. Basikal pun sama, mahal juga. Tapi alhasil kalau yang dikejar dunia, habislah dengan dunia ni. Kalau saya tak kerja Ustaz, nanti tak jalan saya punya motor. Jual je lah motor tu. Kenapa miskin pula? Tak akan miskin. Istilahnya bukan lama-lama jadi miskin, lama-lama jadi ahli ibadah dia. Sekarang kan maintenance kendaraan dia setiap bulan 10.000 contohnya. Iya. Tahu, itu kewajiban. Kan ada yang lebih-lebih kan, maintenance saja dah 10.000. Ini dan sekarang dia dah pencen, gaji dah turun atau pendapatan dah turun, jangan paksa 10.000 terus. Ya, jual je lah yang maintenance 10.000 ni, tukar yang maintenance 1.000 saja. Jimat 9.000. Jimat masa nak kerja, jimat duit juga 9. Tapi susah ya. Mana saya Ustaz, saya tak pernah naik kereta lokal ni. Selalu kereta ke Itali saya naik kan. Itu yang bahaya tu. Kalau dah di atas itu yang susah tu. Kalau yang dah level macam tu susah memang. Tapi alhasil Imam Haddad mengumpamakan perkara tersebut adalah seperti racun. Racun yang membunuh masa depan kita di akhirat. Racun yang dapat membunuh masa depan kita di akhirat. Kelak akan ditanya tentang kenikmatannya, diteliti apa yang telah diperbuat dan dirasakan dari syahwatnya. Semua akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ialah syahwat. Nak buat apa kan? Orang kalau ada kereta baru, pusing-pusing di taman. Dululah kalau di kampung ni. Dulu ada motor kan, ada motor baru kan. Kalau motor baru nak pergi mana? Tak ada saja, makan angin, pusing tunjuk motor kan. Orang tak pernah naik kereta besar, naik Ferrari buka tingkap. Belai macam ni. Assalamualaikum. Naik Ferrari. Padahal pinjam kan. Ferrari. Ya itulah tujuan kita kan. Kalau yang mewah-mewah seperti itu, nak tunjuk saja sudah. Dahlah selenggara mahal, lepas tu tak dapat pahala, nak riak-riak saja kerja dia. Susah memang. Salam Ustaz, kalau buku-buku agama yang kita ada banyak akan dihisap juga ke? Bukan semua yang kita baca. Buku-buku agama akan dihisap. Kalau boleh disedekahkan juga atau diletak dalam librarian, perpustakaan kan? Perpustakaan, letak di perpustakaan lebih manfaat nantinya. Kalau buku agama insya-Allah boleh jadi amal jariah kan? Boleh jadi amal jariah. Ya dibaca juga buku agama ini. Semua harta ya, itu keperluan wajib. Agama ini agama yang mana kan? Kalau kewajipan kita hukum solat apa semua itu kan wajib kan? Itu tak dihisap. Tapi buku agama yang sunnah-sunnah ni, itu juga akan dihisap juga. Banyak juga buku yang para ulama lebih banyak bukunya sebetulnya. Kan buku di almari semuanya. Almari itu adalah keperluannya. Tapi dihisap tu bukan dihisap terus celaka kan. Ada hisap yang selamat juga. Ada hisap yang selamat. Tapi kalau bab-bab buku agama ini Allah menyelamatkan. Kalau bab-bab dunia kita tak menyelamatkan selalunya. Susah lah. Ada orang nak beli benda mewah tak tunjuk, susah lah. Susah. Minta selamat saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Diteliti kata Imam Haddad, diteliti apa yang telah diperbuat dan dirasakannya dari syahwatnya. Jika engkau mengetahui kesusahan yang mengikutinya, jika kau mengetahui kesusahan
yang mengikutinya, sekat yang menahannya, kegundahan dan kegelisahan dalam hati dan dada mereka dalam mencari dunia dan keinginan mereka dalam berbanyak, serta perhatian mereka dalam penjagaannya, maka kau akan melihat semua itu lebih besar berlipat-lipat kali dibanding apa yang mereka rasakan daripada kelezatan dunia, jika memang terdapat kelezatan di dalamnya. Ini kata Al-Imam Haddad. Baik, sesungguhnya kelezatan dunia ini yang kita nampak di hadapan kita, itu masih belum ada apa-apanya dengan kelezatan akhirat. Bahkan kelezatan dunia pada hakikatnya Imam Haddad bukan lezat, tapi satu azab. Na'udzubillah min dzalik. Baik. Alhasil apa? Rezeki Allah Subhanahu Wa Taala gunakan dengan cara yang betul. Gunakan pada perkara yang betul lah. Jangan foya-foya, ada sedekahnya kita, ada membantu orangnya, ya. Gunakan yang diridhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun perkara-perkara yang kita dah tak guna, elok disedekahkan lah. Elok disedekahkan. Apa saja tu, jangan sampai rusak, ya. Ya seperti tadi, ya, keperluannya orang ini nak tukar tudung satu hari berapa kali? Kan? Kalau satu kali sehari, mungkin untuk dibasuh tu selalunya tunggu berapa hari? Baju pun sama. Oh iya, kita warna-warni macam pelangi pula. Ya kita memang banyak, ya. Kalau orang Arab kan hitam semua kan. Tajuk dia hitam je. Tapi alhasil saya pun banyak baju. Satu almari baju saya semua. Jadi ada t-shirt, ada gamis, ada kemeja kan. Jadi kalau batik belum ada. Kalau apa nama? Istilahnya kalau beli baru, ya secukupnya lah. Kalau beli baru, yang lama itu sedekahkan. Itu dapat pahala besar. Ada baru, raya ni kan beli baru kan. Okey, baju raya sedekahkan. Baju raya sedekahkan. Sebab nantinya dibuang juga tu. Masalahnya nanti tu dibuang juga. Anak kita tak pakai sudah. Dah model dia dah ketinggalan dah. Zaman kuno ni. Zaman purbakala dikatakan. Zaman lama istilahnya. Oh, iya memang susah sini. Kita kena masuk kampung ya. Kalau di sana di kampung kami tak rasanya, tak pakai. Tak pakai. Sebab sebagian orang ya, ya ini jujur saja ya. Sebagian orang sana ini dia orang kampung, tapi level dia macam orang bandar. Tak, istilahnya bukan apa ya, bukan kaya pun, bukan orang kaya. Tapi dia kalau dibagi baju bekas, udah dipikir kita ni orang miskin ke apa? Di baju bekas. Pikirannya macam tu, kebanyakan, bukan semuanya. Kebanyakan. Jadi kalau saya sendiri ya, kalau nak bagi baju hadiah untuk siapa budak kecil kan, sini kan kalau budak kecil selalu bagi cantik-cantik masih kan, elok-elok. Tapi kalau sana diberi baju walaupun cantik tapi second hand, dia tak nak. Jadi tak tahu lah macam mana sifat dia. Jadi ya kan orang kan lain-lain kan setiap kawasan macam tu. Kalau kita sendiri kadang dapat daripada sepupu tu baju-baju budak ni sepakai je lah, tak ada masalah pun. Yang bukan kita hina, kita bantulah dia nak dapat pahala, dia nak sedekah, anaknya dah tak nak buat anak lagi kan. Bagi terima kita yang masih ada anak lagi ni. Jadi supaya dapat pahala macam tu. Tapi sana lain. Sebab saya sendiri yang ada pengalaman perkara ni. Pernah saya bawa mula-mula dulu, saya bawalah baju elok-elok tapi dah pernah dipakai. Bukan saya beli di apa nama tempat-tempat ni, tak, tempat terpakai tu tak. Orang yang memang bagi kepada saya. Dibagikan, ada orang cakap dengan saya, "Kenapa baju bekas ni?" Dia fikir kita ni tak ada. Oh, saya diamlah. Okey, kalau macam tak boleh lah. Sama juga. Itulah dia orang kampung tapi mental dia macam orang bandar. Ya Allah, iyalah.
Tapi alhasil mintalah kita, minta selamat kepada Allah SWT dengan dunia ni. Elok-elok dengan dunia. Alhasil dunia bukan hina kan. Dunia ni hina tak hina tengok tujuan kita menggunakannya. Kalau kita di dunia, hidup di dunia, makan di dunia ni untuk bekalan kita akhirat, mulia dunia tu. Tapi kalau dunia sampai memfitnah kita, sampai melupakan kita kepada akhirat, itu hina sudah. Istilahnya dunia yang menyebabkan dosa itu maksiat. Itu hina istilah. Dunia yang menyebabkan dosa itu maksiat. Buat riak, buat sombong, itu hati-hati sudah dunia seperti ini. Tapi dunia yang memberikan kita pahala akhirat itu terpuji. Yang perlu dicari kata Imam Haddad yang pertama, dunia yang memberikan kita pahala atau dunia yang menyelamatkan kita di akhirat. Itu yang mulia. Jadi kena bijak masing-masing lah dengan apa saja di antara kita, dunia kita. Ini bahaya kalau tak ni boleh dosa bagi fitnah, tak perlu dibeli, tak perlu dicari seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Ada pertanyaan lain? Satu lagi yang tak boleh kita lakukan, termasuk akhlak yang tercela kata Imam Haddad, adalah benci kepada orang fakir miskin. Jangan sekali-kali orang kita boleh posisi kita mungkin bukan fakir miskin. Kita tak nak jadi fakir miskin, tapi jangan sampai benci kepada mereka. Cintai mereka, ya maksudnya cintai mereka, apa yang mereka perlukan, kalau kita memang mampu menolong, tolong dia. Kalau mereka jahil, ya bantu dengan ilmunya, bantu kita sekolahkan dia dan seterusnya. Jangan sebab kalau orang dah kaya ni selalunya memang tak naklah duduk dengan orang miskin. Level pikiran pun lain. Ya, akhlak pun lain, perangai pun lain memang. Orang kaya ni ada adab lah sikit, ada adab dia. Ada adab. Orang miskin kadang tak ada adab, tapi jangan membenci mereka. Jangan benci mereka kerana kemiskinannya ya, kerana kefakirannya. Sebab itu sangat dicela dalam agama Islam. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana. Wa qarabatin lana fi dinina ma ahli qudri unsa wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan da'ima wa khillat ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agir birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar wa salatullahi ta'shal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa 'alal alil kirami syurafa wa 'ala sahbil masabihil gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Baik, terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan katsira.